Haino hai kaisa Nokhuk Kwrwi chugia Nukhungni bokhorok bomnani thai khlai Rwkha Tipra Mothani adongrok sangrong salo Rasiabari Kumar Kamini Nokhuk Kwrwi jonabi Tripura no Kwtal Tangwi Rwkha Rasiabari Tipra Mothani Onchol Committee Manjaka Rasiabari Onchol Committee ni Sikla Asukphang Komal Bikas Tripura tai Mithun Tripura akosong Korna bemarni obahai sasara jorawo samu humu Kwrwini bagai belanyok bialo tongo hasin joto lukurok oboni bisingo samu nomongni bial Nokhuk Kwrwi Nukhungni kepalo kakplaya te birman obahaino kaisa Nukhung Rasiabari blogni Kumar Kamini jonabi Tripurani Nukhung phaisa mase ni Nukhungni borongni kepalo Kwrwi nok Kwtal tangnani imang paithako borongni birmanni kongno khnawi sgangai phaika Tipra Mothani siklarok Nokhuk Kwrwi chugia Nukhungni bokhorok bomnani thai khlai Rwkha Tipra Mothani adongrok sangrong salo Rasiabari Kumar Kamini Nokhuk Kwrwi jonabi Tipra no Kwtal tangwi Rwkha Rasiabari Tipra Motha Onchol Committee Manjaka Rasiabari Onchol Committee ni Sikla Asukphang Komal Bikas Tripura tei Mithun Tripura akosong Angga ani kalama tadru sigen tongkha Klai BJP phaika Nukhungsa maya ta Tipra Motha phaiye nokure hokure na noktang ei tau rfaijaka nokure hokure ai bolti hla matungga manna tause Tipra Motha noktang rfaijago ani naukai sa tungga manina nini bohna jukne ration card BPL na APL na edok ani bohna jukne angga ration card edok इनके सरकार ने कोनो नौग्रक मानजनाय अमाय कोनो माया के नेता फाइसा फाइजिया ब्रो कोनो नेता से कौसुं पाया बनो कोनो नेता से मुखसा आराय हिसाब पाया बसारंग के काइबसु काना बसाब कथा बुकुतम का काइजा आरो बुकुनै दङ Bureau Report Chini Khorang